Shalom. Para halado HKBP Jalan Lurah Cimahi pasato tu sude ruas. Dohot tamu nomor minggu di Tikion. Horas. Selamat beribadah maita suang songoni mamuse ruas ni huria. Nah, mendohoti parmingguan secara live streaming. Selamat beribadah mahita. Tapuji matuata sian bukende nomor 585 ayat sada saat ayat tulu. Jehovah bertata, amin, haleluya.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton diperbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Saya ingot maale Jehovah akadenggan ni basam dohot asini roham, ay siyan narobi do akay, asa unang marasurak-surak aka musukku bidaau, ale debatakku, marhapo sa tuho doaw, sayo nagpailaaw, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dibuno ginjang parasi rohana sumurung. Namandok moliate mahami tuho siyan na sa rohanami. Ala dilehot ko anakmu na sasaday tu hamatean humopop hami. Asaw nang mago na porsea di ibana. Alay asahangulo na sa leleng na di nasida. Tatak mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabi habadiaon dot hati goran di kami. Saise sama dosa nami saluhut alani palayan na sundenggan. Na pinalehon nai humop-hop kami. Say paeleng mapinggolmu tutang yang nami. Jalasi maroham di kami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende itasen buku ende nomor 10 itu ayat 1 ayat 2. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima patik parjolo dohot lapatan. Au do Jehovah debatam ninna debatata, dan jadi marakku pau bahenonmu debatam. Dia do lapatanna ondo. Ikon umbiar rohata jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa na adong. Ido sakna atong rak magido gugo maita lo mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami nau mau nau umbar tu patik mi. Amin.
kursian seksi perempuan. Cek.
Tato poti madosata tu adopane debata mertang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata parguguna suatu dosan sitopana sana adong paruhum natigor. Na menghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahuhula hami marhitesian pengalasion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh di rohanami narwai, naksiat pakation nami nasuture, rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni rohanami, nawatama situtudo hona uhum hami alani dosa nami i, alay natrasol-sol bagi duhami nuayang alani i, asima roham dihami alay di bata nami, pandengan basa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh maton di perbadia tu roha nami be, asa tarbayan hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangaluan na sora suda, na pinar bagam dia kana persea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin.
Tabigi mahata baga-baga taringo tuha sesani dosa. Songonondo pagkaholong ini debata di Portibion. Pola dua anak na nasasadai di Lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di Ibana. Asa hanguluan na saleleng nileleng na di Ibana. Hasangapon ma di debata na di Ginjang. Amin. Marendeta sen buku ende nomor 722 ayat 1 dot ayat 3. Tabigi hatani debata turpuk ni hari mingguon. Imana tersurat di sada Musa 10 pitu. Mamuka sian ayat sada 1 ayat pitu. Ayat 15 1 ayat 16. Tajahama namar sikat soring. Jadi dung marumur 10 tahun si Abram. Di dama roh Jehovah namandok tu Ibana. Audo di batana sun hinagogo. Saya marparangi di julokku maho jala daulat roham. Jadi manakuk masih Abram dungi. Jadi manukak masih Abram dungi makatai debata muse dohot Ibana. Alani dang be si Abram guarmu dohonon, si Abraham ma guarmu, ay nungah pabakit ho gabi opo ni torop akka bangso. Sai pahot totku do padatku tuho doho tu pinoparmu sugut marsudut-sudut gabe padat saleleng-leleng na
Pabua ahu gabe de batam doho de batani penuk parmu sogut. Ai pasupasuat ku ibana jala lehonot ku madiho anak sada nang sian ibana jala pasupasuat ku ibana gabe akabangso gari raja ni akabangso marroan sian ibana sugut ido sahana martua doa kana tumangi hon hatani debata jala no peopsa amin. Merende itasan buku ende nomor 220 walu et sada dot 2. Taha tindakon maha perseotai songona hina tindakon hidung atas aporseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ma pargugu na suatu dosan na tumo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anani debata Jehovah na sesadai imana tinibuni si Maria na gabi-gabian si Antoni Perbadia andorang subuhan ido tuata na tumo na bernit di pamuni sila telatus namate tarpajo ibana diau persilam na tua tu bona torong di tanom na mulak mangul dari potuluhan na manai terus surgo lawan dosa mun debata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani di sebe bana pe mangulak sugu tu tanon mangulak na mangul na mate au persea di Toni Perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panaka Kristen akan nabadia do dia sasanca do dia untuk mulak mangulu sugu daging halak mate do dia nguluan ora sudah amin. Kor inahanna
Bagaimana titik namasa do tanang si pamasaut di muhriatta di mingguta sadarion. Shalom. Tikting di mingguta sadarion Minggu 25 Februari 2024. Guarni mingguta Minggu reminiskere nomor lapatan saingot ma akadenggan ni basam. Titing na parjolo koinonia 2.1 sermon koordinasi parhalado. Koordinasi parhalado pada hari Selasa 27 Februari 2024 masuk pada pukul 17 WIB. 3 Marturia 3.1 sumbangan mebeler. Pada hari ini Minggu 25 Februari 2024 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan sumbangan untuk pengadaan mobiler rumah dinas pendeta fungsional. Sumbangan tersebut dikumpulkan ke depan melalui amplop bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. Amplop sudah disediakan Huria. 3.2 persembahan bulanan dapat kita lihat. Nama ngihut diakonia pemberitahuan 5.1 berita duka. Pada hari Rabu 21 Februari 2024 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Sintong Munte, lahir 27 Desember 1949, tutup usia 75 tahun, beralamat di Jalan Jangkrik 1 nomor 11 Komplek Permana Indah Citerep Cimahi. Nahina baluhon ni Ibu Tina Tiurma Boru Tagalung Wek 5. Pada hari Jumat 23 Februari 2024 telah dimakamkan di TPU Santiong Jalan Kolmas Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggal. 5.2 Jemaat baru. Terhitung mulai pada hari ini Minggu 25 Februari 2024 menjadi jemaat baru. 1. Keluarga Bapak Lamsiar Andreano Sitanggang, Ibu Depita Sonia Veronica Boru Simatupang yang beralamat di Cilame, yang datang dari Gereja HKBP Bandung Timur, Resort Bandung Timur, masuk WEK 7 dan pada ibadah pagi tadi telah beribadah. 2. Keluarga Bapak Sintua Dr. Andus John Henry Edison Pangaribuan, Ibu Mary Roswita Boru Silalahi yang beralamat di Jalan Arjuna Blok E 4 nomor 2 Perumahan Pondok Padalarang Indah Padalarang, yang datang dari Gereja HKBP Bandung Timur, Resort Bandung Timur, masuk WEK 6. Dan kami mohon kepada keluarga Bapak Sintua Dr. Andus Johnny Henry Edison Pangaribuan, Ibu Mary Roswita Borsilalahi untuk boleh berdiri di tempat. Selamat hari Minggu, selamat bergabung di Gereja HKBP Jalan Lurah. Tuhan memberkati. 5.3 Pemberkatan nikah. Warta yang kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Andre William Nainggolan, Sarjana Arsitektur, putra dari Bapak Dr. Andus Swediman Nainggolan MPD, Ibu Sintua El Rusmiati Borusinaga SKM, yang beralamat di Jalan Sisinga Mangaraja nomor 24 RT 4 RW 4 Pojok Cimahi, anggota jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, masuk WEK 3. Dengan Saudari Jennifer Marcella Borumunte ST MBA, putri dari Bapak Insinyur Joharlam Munte, Ibu Dr. Anda Marlina Rostiawati Boru Tagalung, yang beralamat di Komplek Taman Bukit Cibogo Blok B Blok 13 nomor 11B, anggota jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, masuk WEK 8. Adapun rencana pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu 2 Maret 2024 masuk pada pukul 9 WIB di Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. 5.4 Pembukaan sermon week dan kategorial. Pada hari Rabu 6 Maret 2024 masuk pukul 19 WIB akan dilaksanakan ibadah pembukaan sermon week dan kategorial bertempat di gedung gereja
dan dimohon kepada seksi kategorial untuk mengisi KOR dalam ibadah tersebut. 5.5 Ibadah Pasion. Pada hari Rabu 13 Maret, 20 Maret, dan 27 Maret 2024, gereja kita akan melaksanakan ibadah Pasion pertama, kedua, dan ketiga bertempat di gedung gereja. Dimohon kepada seksi dan kategorial untuk mengisi KOR dalam ibadah tersebut. 5.6 Pindah rumah pendeta fungsional. Rumah pendeta fungsional akan habis masa kontrakan pada bulan Maret 2024 dan rumah yang baru sudah selesai. Supaya bisa ditempati perlu pengadaan inventaris mobiler di rumah tersebut. Puji Tuhan, hari ini sudah ada jemaat yang menyumbang barang-barang yang diperlukan, antara lain dari keluarga Bapak CH Sirait Inang Boru Situmorang, kulkas 1 pintu 1 unit. Dari keluarga Bapak Brigjen Purnawirawan R. Hutajulu Inang D. Dr. S. Boru Silalahi, kulkas 2 pintu 1 unit. Dari keluarga Bapak Pasaribu Boru Panggabean, kursi tamu 1 set. Dari keluarga NN Springbed 2 set. Dari keluarga Bapak CH Sirait Boru Situmorang, meja belajar 1 set. Dari keluarga CH Sirait Boru Situmorang, jemuran kecil 1 set. Dari keluarga Bapak Sintua Dr. Andus Robinson Inang Boru Tambunan, HKBP Duren Sawit, uang sebesar 1 juta rupiah. Dan yang terakhir dari keluarga Bapak RP Sitorus Inang Boru Hasibuan almarhum Wek 7, uang sebesar 2.500.000. Majelis Jemaat HKBP Jalarura mengucapkan terima kasih kepada jemaat yang sudah menyumbangkan barang tersebut. 5.7 Sumbangan barang inventaris. Gereja kita menerima sumbangan barang inventaris berupa 1 unit filing kabinet dan 2 unit meja kerja dari keluarga Bapak O. Hutajulu Inang Boru Panggabean, Wek 4, dipakai untuk sekolah minggu. 5.8 Periodisasi. Pada hari Selasa 5 Maret 2024 gereja kita akan melaksanakan periodisasi untuk memilih MPA, yaitu Parartaon, Bendahara Huria, Sekretaris Huria, Ketua Dewan, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, Badan Audit Huria, Utusan Sinode Godang dari Sintua, Utusan Distrik dari Ruas, Pendamping Remaja Manang Bajar-Bajar, Pengurus Kebaktian Sore, dan Badan Pengelola Gedung Sekolah Minggu. Dan pada tanggal 6 sampai dengan 22 Maret, maaf tertulis Februari tapi di sini 6 sampai 22 Maret 2024 dilaksanakan pemilihan pengurus kategorial di Dewan Koinonia dan seksi-seksi yang ada di Dewan Marturia serta Dewan Diakonia. Adapun rencana pelantikan akan dilaksanakan pada hari Minggu 31 Maret 2024 dalam ibadah siang. 5.9 Pensiun Situa. Yang pertama, pada hari Jumat 12 April 2024 Bapak Sintua Pontas M. Pangaribuan Inang Boru Nainggolan Wek 4 akan memasuki masa pensiun Manang Purnabakti. Ibadah pemberangkatan akan dilaksanakan pada hari Minggu 14 April 2024. Yang kedua, pada hari Senin 20 Mei 2024 Bapak Sintua H. Simanjuntak Inang Boru Hutahayan masuk 4 akan memasuki masa pensiun Manang Purnabakti. Ibadah pemberangkatan akan dilaksanakan pada hari Minggu 26 Mei 2024. Yang terakhir 5.10 Tok Ripe. Sesuai dengan hasil rapat huria untuk tahun ini gereja kita akan mengumpulkan Tok Ripe yang besarnya sebesar 1.200.000 per kepala keluarga per tahun atau sebesar 100.000 per kepala keluarga setiap bulannya, yang mana akan digunakan untuk pelunasan pilun. Oleh karena itu dimohon kepada jemaat supaya mulai menyicil, dan bagi jemaat yang mampu untuk melunasi sekaligus dapat melakukannya dengan memberikan kepada bendahara. Songonima titing namasa dohot sipamasao di tonga-tonga ni huriata di mingguta sadarion Tuhan tama nama masu-masuita saluhutna horas. Kur lansia.
Marende hita sian buku ende nomor 780 sia mulai sada do tudutna huhut tapapungu pilihan sada A do sada B. Dameni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti akka hati-hati muna, dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata ni debata dihita di minggu tasadarion imana tersurat di Rom di 24 ayat 10 1 ayat 25. Tajama maresponsoria. Songoni manang dihamuak kamanami nanami saluhna nama doti parmingguonon marite live streaming
Hatani debata di hita di minggu sadarion imana tersurat di Rom bidu 4 ayat 10 walu 1 ayat 25. Tajahama marsikat sorin songonon ma didok disi. Maralohon na sa pakirimod do haporsiaon na makirimi asagabe amani torok bangso ibana hobar tuhatai songonima sogot peparammu. Dangologang guruhana tumadikon haporsiaon di baga-bagani debata nalam tutoguna do tahe haporsiaon na jala di parsangapi do debata. Alani ido ubahen na dirajumi i gabe hati goranna. Hitape ditatap do disi ai sirajumo do nang tuhita haporsiao di bana napahehon Jesus tuhatai sian namate. Ima yang go sahna amok kadonga sa porsiaon memang molo di bagasan parnguluot taon olodo maol sipata paubahon akanaung Somali jalaido natarida ubahen na sipata di bagasan akapartikian naung mubauba alai kurang dope cara berpikir, cara berperilaku, dohot pola pikir ni jolma dang mubah dope. Jalade bahalak madok mai ala naung bakko. Ala memang ala bisa karena biasa napi na somal do bain na somal. Jala moluruk somal gabe hatae. Gabe hasomalan jala dung hasomalang gabe bakko ima molo ngasomal hiyabe rupani ngabakko na beninna. Ala bisa karena biasa, kalau sudah biasa menjadi kebiasaan, sesudah kebiasaan mendarah daging. Nah, mendarah daging be. Di bagasan perdalanan ni ngulunai. Jadi memang molonga mendarah daging ngabakko mauldo. Ayaro arong salak amatta Roma tu tanaw natong bere di dongas sa hutana. Jadi mabuan si panganon na tebu tutulang na somal doy rupani bere norro igokko mamat taon sian NTT iwo tamu de NTT na tua dang NTT sian na tua molo na denggat seminar NTTH inna doate ada NTTH na tua ni huta inutong jadi amat taon sian NTTH ma jadi ngagak terlebat amat terro ngai pasa betong si panganono tujolo ni tulangna alayala amat tahun NTTH terbagi di mana di halangului hudul nak penau ngagak terlebat ala sokoni rupani Roma berenaon narotu jamuni tulang ngaon nin nama pinasa matu netua na udapat tami di tahun mabetang yang na barang arong binasing tu amat tama jadi memang anggora jadat dikuasai amat todo di luar kepala do ibaen
anggo soal adat tale anggo tangiang memang atar moldo amat tong alilak terjua na be lumobi pangarat to naron bamu mamat tangiangin unang mau nasing menna dangarong benna hamu do nakining sian na tuwe ni hutaina jiaw ro betangiangin martangiang mahitaina mauliate ma Tuhan ala rodo bere ni dongas sa hutanami jadi alanga terlebat amat tahun ro danga paladi ngok be manang marga bere no susu marga bere munon ni no tulai lebungon tong HP bere no pioroa di BG tahun marga purba do hamin bah marga purba do hamun purba sedia mamu jadi bagabi buama raja air tatto ngaso mal bendara daging itu saya martarobo amat tahun mangah Jepang bah ai purba darong boy karo arong ismalungun arong itu ba purba dia mahamuna na itu ba iro hami siya bakara bah arong go da par bakara ba negabe rara amat tahun so sao betang yang naon jadi Roma perjabon tulang nama betang yang doang ayo tu tahu du tima inalau sidu tema tama tang yang naon marite Yesus martangyak kami tutu tuho inna horas marita salu na lo sinama tama dang di boto mado amen ala nunga say somal bau ko kata horas marita salu na saninna we gawe arong mana martata suping arong nasinyum-sinyum akan ado manganon hukma rupani di hatai nasi dei alering gaddo law ni mardalan tersongoni ma rupani nong bakkon halak jahudi pe ngabakkona ia haluau ni siapati do sainna nasida dangarong haluau nasing soholan sian patik nak pero Jesus mabuak kaluaon nak pinang tubuh Jesus nak pinang mangula Jesus nak pinang marjamita Jesus nak pinang di paboto Jesus audo dalani do tanguluan do tasistongan dangadong nasahat to ame Yesu marhiti sianao ninna anggo halak Jahudi dak tohoin naro ay bakoni nasida madok siapati do zolma melua jalabina ni pangulaon na do zolma rapotak kaluaw haluaw nasing dangadongi ninna odo na pidau ni Apostol Paulus sa sistonga nang dingolu ni hita porsiaut tanwaing mabuan hay baruon di tonga-tonga ni pardalanan ni porsiaut ta tu de bata ima Jesus do haluaw ni Jesus do na mabuan haluaon jalairo malo ni Apostol Paulus di turpuhon dibuat tiba nama contoh nama cai jonok tungolu ni bangsa Israel dibuat tiba nama contoh napit tungolu ni sejarah ni bangsa Israel i masih Abraham berek kamu masih Abraham inna maka porsiai debata idahamu masih Abraham dak pola patorang okku betu hita si Abraham enggak sudah hita maboto siani maboto baritani alai memang rikodo pausor-usorot ta baritani si Abrahamon di bagasan ngulutta di bahala madok nautoro rasi Abrahamonin menurut tamu nautoro Abrahamo alania ala disuruh mana pidda bukas mahosian urkas di minna pidda tak mulai sukuni tu dia mau pidda danginna udeng gadongolu isi danginna di songa madu mau di si denggat non udu madu di si danginna pidda mau dak pidda dungi nau mapit songa epistel lakini ngani di bagasan perdalanan ningolutta dot si Abraham perpadanan ni debata tu ibana ima jamita di hita ni minggu tasadarion di dok siakoro non upopar bangsoku
gabi au de batana ibadah bang sokku. Terus manop pinoparmu songo bintang di langit doh rit ito pilautina. Hape nang arong gelenga inatai hol umur nibana 90 tahun berkauma di padohan ni dewata si Abraham asugariawi ngaudok na mga lesengi do ratuhano atau nyinyir atau nyindir masa nga 90 tahun au si Sarah 10 tahun sian horonon upo parbang sokki song anak konna song gelenga dang marura dope burtianna dang manggora dope pamurona di hatuaonna di lo debata tu si Abraham songoni dungi porsea si Abraham pos rohana tu debata di bagasan perjalanan ninggolunai di lo debata mas orang sisak bagai-bagai dungi Roma debatain na ikon pasahatom muda itu au gabi pilihan nina ilian atau emang ngai calo debata nina neng lau emang tu dulu ngai pada de paneakna iwo subanna iwo kaludina do na posona sada beta mai tu dulu kanina neng pasahaton na tapuk ni pusu-pusuna urak ni ate-atena nang leleng pinai mai manai toddi nai ko leonon na tu debata ala di calo debata dilean enawaro tutunuang si Abrahamo di bagasan padohan ni akka na mangatusi si Abraham sa sitong nga dohonot taronao to iba na daw atong nabuhado na porsea di bagasan pardalanan ni ngolune mana ngahape na masa haporsea do di pangasahon di bagasan saluhut na masa di ngolunay ado lebu-lebu hapor do danganong nasing bapokok na lapor sia tu debata molo disuruh debata lao molo dipanggil debata lean molo di padat tu debata haposi ima anggo si Abraham tagabo jupang do peulaning hapor sia sisongoni di ngolut ta saunari tagamon jupang do peulaning pos ni rohani si Abraham sisongoni di pardalanan ni ngulu ni jolma saunari mana ni uhal ni turpuhon tusude nama nangihon hata ni debata sadarion berkamu ma aisap lalui maralohon nasa pakirimon hapor siaoni do di bayan banana maralohon nasa pakirimon inna agak maul di bahasa wata katusat tahun nate molo di bahasa Indonesia di loksongonon berek kamu mak sekalipun tidak ada dasar untuk berharap namun Abraham percaya dangarong dasorna berharap tidak ada landasan untuk makirim tidak ada pintu terbuka tidak ada alasan untuk mengharap hobi dodalani tardok niscaya mustahil tidak ada probability naneng masa si songoni ala yang go si Abraham di tengah-tengah 0% probability di tengah-tengah ketidakmungkinan dan keniscayaan porsea ibana jalod donai goari ha porseaon ido paina targo aribana amani na porsea oppuni saluhut bangso na porsea tu debata alaniaha di tengah-tengah kemustahilan ia percaya erang-arong dasar ragabi mamora alai porsea mamora ibana dangarong bedasar na usahan na malum alai porsea malum ibana alani suara ni jamita sedarion imamar suara tu kahalak na kilalahon ngoluna mustahil keniscayaan ketidakmungkinan 0% probability akan amar sahid na ni dokter pangam mana tabu-tabui alang mana tabu-tabui
ati buatok kinai di jodi bataho inna tuaka nahol ina nahol boru nahol molo di hatabat anak kining naung saip ladangi ninna saip ladangi lapatan na mandul. Tidak ada kemungkinan bagi Sarai 90 tahun untuk melahirkan. Rahimnya sudah mandul, usianya sudah tua. Tetapi Abraham percaya. Di tengah keniscayaan ia percaya. Di tengah ketidakmungkinan ia percaya. Di tengah kemustahilan ia percaya. Itulah yang disebut iman. Dan disitulah pentingnya iman. Anggota karena mungkin dorak pola perlu iman. Iman itu dibutuhkan oleh keniscayaan dan ketidakmungkinan atau kemustahilan. Tusido rikot haporsiaoni. Alani iko mergugur saha luhutak kena porsea. Molo di dokter petu ibana dang malu besai mon. Alang mana tabu-tabu ini down. Selama nafas masih di dalam tubuh dan jantung masih berdetak. Iko songos Abraham dohita naso ologotos pakiriman na nakpe hopi dodalani. Dan ini mungkin sebuah keniscayaan. Alaiko persea hita di bagasan perdalaran ni ngulutta. Mana ngaha pe terpatu pada batado. Jalairu na pinangiru ni debata tu hita. Asa persea hita songos Abraham. Di tengah-tengah kemustahilan dan ketidakmungkinan di siro debata mangula mangalehot tu debata jalai ko saut na pinar baga-baga ni debata tu bagasan ngulutairo kamang dokta makenang alani ko persia hita da unang ganggu rohatta pos rohatta iro lapatan ni haporsiao ni heber 10 sada ai haporsiao ni adoi pos ni roh adoi Yaka sihirimon jala pamotoan nato tu taringot tu nasoni ida iro ha persiauni dang ni ida alai persia pamotoan nato tu taringot tu nasoni ida pos ni roha doi di sihirimon ye sihirimoni salelek soro makirim dohita salelek somate makirim dohita ido na naing dohonon ni haporsiao ni jelek kosongoni dohita makaporsiai debata pos ni roha doi di sihirimon pamotoan nato tu taringot tu naso ni ida taringot tu naso ni idei ima surgoi dot haluaon na pinatupani Tuhan Yesus akamang dot tamak kainang teida majo akadia masih rimoni sasitonga yaitu bahwa tanpa dasar pun kita tetap berharap dalam pengharapan meskipun tidak ada landasan tetapi terus berharap na barjolo ima sola gracia sohonaniro ni Martin Luther bahwa kita selamat hanya karena kasih karunia. Sasitong na kamang dokta mo kenang mustahil na mahita selamat mustahil. Nangarong besol madamalua sasitong nga salak pe termasuk kau. Nangarong besol ma narabota kaluaw be manangise alaniaha nga sude colmai merdosa. Sude do hita perdosa. Perdosa hamu perdosa nangau. Ai girgir do tordi ale-gale do iya daging. Jalanga sudah jolmai di rom biddu adoraksoni ma biddu tolu di patorang go gajang di si ngatung sudah be jolmo merdosa rak tamabe malua dangarong beboy malua jolmo kinor honni pabahenan na dak tamabe jolmo malua karena perbuatannya tidak akan mungkin ada manusia yang mendapatkan keselamatan dan ke surga karena perbuatan mangulah patiki aisada pe dak taula patiki nga merdosa ita alani nga sude bijol mau merdosa dan mungkin bemalua ita alai kemustahilan itu telah dimungkinkan oleh Allah di dalam kelahiran Yesus ketidakmungkinan itu telah
dimungkinkan oleh Yesus Kristus. Hidup banda di Lukas 1:37 dangarong na saudara patupa dewata. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Menjadi manusia pun mustahil. Menjadi seperti manusia pun bisa. Molonung ngalomoro hani dewata. Dangarong na saudara patupa dewata. Di balua do hita ala ni Yesus si nang manobus hita sian hamatean. Mana berjuluk ke niscayaan na pinatupan ni dewata. Dangarong landasat tak kamang soto pula pajago-jago kita yau surgui alania ha engahula lomoni rohani dewata na darong ngatu surgui awalania ha siama muka sia sete hokku rohot sian satu tuakku wolo ido dewata ninaita ido olo alem gurusam au atong mulo berdosa orak tamaho tu surgui atong namanak kasih tutu holan alania hado hita malua sola gracia holan alania sini rohado silehon ni debata doi marite hite Tuhan Yesus Kristus manubus hita sian perdosa oni ima sada nama cayarga nanang siri motta jalangari patu padewatai kamang dotta makkainang marite hite hama mate ni Yesus nama ngiut gabe suara ni nama nosoi hapor syaut tarot tu akan saya makirim di ngoluna di portibio song si Abraham nama kirim song si Sara akai naina na hol unak porsia di haholon na porsia tu dia do porsia matu dia bata ai mololomoro hani dia bata tarpatu pasarui jala tarbahid na di bagasang mulutta asal ma posrohatta mularong na marsahi ngay dokter dang malu be pangam mana tabo-taboin na unang papos roham tu hatani dokter alai papos maroham tu hatani debata ai molo tarpatu pa debata lehoron na di hita hamalumoni nang sian parsahiton na posape gari na mate di pangulu tuhani molorong jolo mana bagus tak terbaik kobe maduma manang mamoranin na unang di papos rohana tu hatani portibion di papos marohana tu debata natar patu pa debata ru sian habugosot tu hadumaon sian hagalion tu hagugoon sian haholomon tu hati urun jala ilo na pinatu pa di Jesus na paluahok kita sian haholomon tu hati uroni molo arong jolma nawarsak ala ni sitahononna ala ni parukilonna ala ni dodok ni sipikiranna saya soboi be hita iba songot dongan ninnahi rohata dongan ngarodi dia iba suada be saya tertading diakka perdalanan ningolu siganupari ninna unang macohot makirim di tengah-tengah keniscayaan itulah Tuhan bekerja dan di tengah-tengah kemustahilan itu ada karya ni debata lahu mangalehon tu akan marsaiti hamalumon dohot panugunugu tu akan gali dohot pangapulion tu akan marsaki dohot haicaton tu akan namardangoli di bagasan perdalanan ningoluna di togu debata ipaujak debata song si Abraham gabi opung ni nasa na porsia di portibio alani ko pos dorohatta kamang dotta makkay nangate pos rohatta amu akkalensei pos dorohamu na tu debata porsia rohamu boy hamu marumur 100 tahun sudah dak pula ya wi inna deba wajib tuan nok kuain narohani akkai nato nate di bagasan perdalanan ningulutta siganupari hamu akka nasora potani mananga hape porsero hamu natarpatu pada batai porsea iko porsero porsea jale ido ha porsea nete sipata memang jonok-jonok tu penyerahan diri ninate
penyerahan diri. Ido wana doksa Petrus 5 ayat 7, serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya karena dia yang menolong memelihara engkau. Tinggakkom manasa na hinolson ni roham, tuibana ay disarihod dohamu ninna. Tinggakon ninna. Tinggakon akan nulen siyong nga mabiyar tinggangon. Alaniya ngaulak tertugbe. Alay molo haporsiaon disuruh maninggakon doina. Tinggakon ninna. So na mabuti. Hutopason, topas di tujolo. Topas. Manang tupuri. Hutopas sobuti. Itulah artinya iman. Ketika saya menghempaskan utopason songono buti porsia doau dang manang mahua. Alaniaha ala tiopon di dewata doau. Ale unak pulau juni hamu dewata eta tato paso maju sudah diritenna sotuk sudah no mano pasu sudah no martingga kita teh. Lapatan ni gobaran ni porsia do molo porsia serahkan kepada Tuhan. Apapun yang terjadi, seandainya harus mati, serahkan kepada Tuhan. Molo tumpe kom mate, songon cerita nong lilingi di bigamu. Bersepeda masih sada dulu salah amat tak. Sepeda sisa ada. Nah olah bapudi dengan dong polahana, sepeda satu orang itu satu ban. Satu gedung ke gedung yang lain. Misalnya si gedung Tomba lantai tolu tu gedung Gandawijaya. Naik sepeda di atas seutas tali. Wah, sudah takjub. Wah, sudah heran. Mula mau porsiar kamu selama tahun nak. Mula musa gedung Gandawijaya tu gedung sekolah mingguan. Porsiar kamu dah manang mahu nak. Porsiar nu, sudah tepuk tangan. Atong, isi mahamu naolo bot cengokku menyeberang si gedung sekolah mingguan tu gedung Gandawijaya. Roma Kalensia, Homa, enak. Nama balu inahana hamu Kalensia ngajono tikimuna. Nati bawa mangadian non inato. Ati buah mangadian no itong na anong lensia do ina akan aposo madau bah daktaru hati kiap pangna ngaurok tu hamu porsia ro hamu boy husal pos sanot tu sadang manang mahua porsia atong buasa rang olo hamu bocingokku porsia ro ni bale dak pos rohana porsia ro le dak pos rohana jadi gurang gue tau porsia le dak pos je mol porsia ku pos do roha rupanya molo dipijam jol mahebek tu hamu molo porsia lean unak pula sukun adigan paula konna bar jadi molo porsia lean ido halak na porsia unak songo salah nama mijam hebek turungan na bijam jebeng mieda ujung ngai dok madak kepenga habe anggo dak kebek kudu be iden onian besi ma porsia ada puangan nasok kepengmu hodo sitio puro parhepeng go si anakka nahinanin na dang lianomu daung so porsia ro to hawina porsia ro nyan ale dak posro aku boy paula ko muin na ji dak porsia ro tinaton ale dang posro ana paula konna ala mungkin dang orang yang bisa dipercaya rongan nai tersongoni marupani molo ha porsia ni buharo porsia Olanido, tinggalkan, serahkan, tanpa syarat. Ya, kadang-kadang tanpa syarat, kadang-kadang tanpa tanya, kadang-kadang tidak usah dikaji. Maka orang kadang menyebut bahwa haporsia ini kepolosan, sehingga kadang orang pintar merasa bahwa percaya itu adalah sebuah kebodohan. Maka orang-orang Yunani menyebut bahwa salib itu adalah kebodohan ninna. Ala porsia hita di bagasak kama mateni Kristus. Adong haluaon songoni manang sudah kena porsia sadarion di jauh bahwa di tengah keniscayaan itu iko porsia do hita sopola manukku namang iko porsia do hita sopola ikon patakason ko porsia do hita
Pokoknya pasa masude itu dia bata mang nasongo dia pe tung sura mate hita. Mate mahita rakdo de bata. Di bagasan hamati atai rakdo ibana hita. Di bagasan salut lomoni rohani de bata. Paujukun ngulut ta'alay saliling so. Macohot do pe hosa hanguluano siya kita. Jalarang macohot do pe jantung ini belum berhenti berdetak, maka jangan pernah berhenti berharap. Makirim tu dewata disaluhut namasa dingulte karena apa? Karena Tuhan punya kuasa. Jalau balgaru huasona sian nasa nata pikiri adul sian nahi nirim nirohatta tarpatu pada dewata ala ni hagugoon dohot huasona ai gari Yesus nung nga dilihat tu hita gabi haluaon di hita jolma manusia. Amin. Martangyang mahita. Maulihat tema Tuhan ala di jauh rohami porsea marpos ni roha tu rupa muna badiai. Pasu-pasu mahami. So nang gali ha porsion nami. Jalau nang lamoru ha porsion nami. Ala ni gurang ni panosak na di portibion. Akabaru kilon na nilehon mu tuhami. Jalan na hudala ni hami di tanon. Pasu-pasu mali Tuhan ruas ni huriam na ulang tahun kelahiran sa dariot dot sa mingguon dot pernikahan asa gajang umur nasida lam berbahagia rumah tangga nasida. Apu 5 inanami burtagalung ima keluarga ni amang sitong munte naong marujung ngolu sa ihoma mangodion nasida. Utangi aku kami keluarga sitanggang baru matupang dot amanami keluarga pengaribuan do inanami boru silalahi ruas ne baru ujakon hami pasu-pasu manasida nang dotakka ngolu nang keluarga pinopar nasida saluhna. Sai pahot holong di ruasmu Andre nenggolan dot Jennifer Munte naneng marhasohotan asalam tugu holong di nasida. Ale Tuhan dinalau pidda paditani huriam sirait tu pergudunganon. Jalau patu pahami sadarion papungu pilihan mendukung perpindahan nasida di pengadaan mobiler ni bagas ni huriami asalam sikop pasu-pasu masaluk na ruas ni huriam na patu pahon asalam sikop pali Tuhan habor hak nasida laho marbarita na uli lau sakup ni ditabai keluarga cehasirai borusitu morang ali Tuhan Brigjen Hutajulu Dr. Borusilalahi songoninang keluarga Pasaribu boru panggabian opuguen NN Ersiahan boru tabunan sian Duren Sawit Jakarta Bapak Amang Martin manang Amang Sitorus do keluarga O Tajulu boru panggabian asalam sikop mobiler ni bagas ni huriami ali Tuhan salam tabay di nasida dengan ni basam dot asin roham di nasida. Ali Tuhan pasu-pasu manang keluarga jer parde di boru situ morang di palu mihokko di nasida pahoppu ipasipas mapahoppu nasidai jala margugo naturas na pagodong-godok kosa pasu-pasu manang inanami nyonya osiombing boru manurung Nikolas ina urang hipasi anak kon nasida ali Tuhan hendra siombing di rumah sakit Kaluyan sai asima rohama peot tangan mun lalabok itu nasida. Pasu-pasu keluarga jauh takaul baru pardede sayang giat sau tak kena pinang idoni roha nasida di bagas alas ni roha manang nasida. Pasu-pasu malitonong pu Abigail baru sibarani nawin rawat nang di rumah sakit Kaluyan asima roham sai urupi nasida asa tumibu malum rakdot tay mauji kuarmu. Ali Tuhan sumurung ma nang pakirimon lehonomu taka keluarga namar sahid inang Ruth Oppu Ciko, Oppu Aurelius, Kenny boru sinaga, inang Imelda boru silalahi, songon inang amang sida buke. Ala di luas soro nasida manaon parsahiton na posi. Ala yang bodiho nang adong posi saluhuk nai. Ala marhagogo odoho mangaleok kamalumod di nasida. Ali Tuhan patibul mahagogomu, jala papatar holong ni roham. Tu nasida mangapeot tanganmu nalaboki manang di DP hangaluton bugang nasida li Tuhan say malum doi alani huasom
hutangnya ko kami na nang yanak ko ni Huriam Josia Lubis na budari songkot rohanami ala kecelakaan di Bandung. Ali Tuhan si maroham manang di dia pe hangaluton nani hilalana mulo tungadong pe pendarahan di Simajujungna hodo manonuk kami di bortian di Dainang jala manop pahami bawa manang boru mariti atam do majadi hami ali Tuhan gabi jolma sian Simajojak nami satu Simajujung nami horo napunai sakka babahata rohono mu malum doi alani Tuhan apeo matanganmu nalabohi itu luka-luka manang bugang nai asa dinggan merdal nasa urak ni dagingna do mudar di pamatangna do nasa ring-ring ni holi-holi alai Tuhan pamasa tuibana hamalumon tu anak kon nami Josia Lubis jala pasu-pasu ma akka penanganan di dokter medis na manangani ibana alai Tuhan lah seperti kianom ma apit hutangnya ko kami song si sarai akka ruas ni Huriam dot horong ni akka yanak kon nami poparan nami anak boru hela parumaen yak rumah tangga nasida na song si sarai dang dapota dope dia kahagabion dang jupanga dope di harwan ni danak di tonga di bagas nasida alai Tuhan pasu-pasu maburtian ni kaina asa mertua song si Mariai mameo dana di bortianna manggujal sia siubion nai gabi hatuan ni kaparpuan songoni nangama persinuan boni pos rohanami alai Tuhan siak kodo haruan ni hagabion satu manggora pamuron nasida alai Tuhan na mangidu tuho di ruas ni Huriam nang dia kahorong ni anak kon nami pe paran nami nang martaon-taon mangelek tuho jalaleleng nania mangidu todo pamunda badi alai Tuhan asi maroham sai patupa mai dinasida song sisarai jala unang gotos pakirimon dinasida boydo gali pamatang nami alai unang gali ang ko haporsion nami mauliate madio Tuhan marti Yesus martangyak kami todo pam amin. Maret de mai taut pa pengupilian tujolo. Bye.
bata mana mina di banu agi jangoro haroruan salu silelon neringkado nasa ulibasa na maulitus pasata mimasyan na nileon mito hampelen na mito ho sa ijalo may kaibu na ucus di jolom pasu-pasu may jala ramo tia sa operasya kami pilihan pati bulok karajon mo ito nga tongan huriam do di portibion buhay marohan namin mariti ite todim asalam utadahami kurang nisileleon mito kami asalam kirgir kami madong mau lihat itu ho mariti hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyaman namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Leon matuham sedarion, anguluan siapari. Sesa marusa nami, songon panesa nami di dosa nirungan nawar dosa tuhami. Unang hami to giyotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo amu mau pasu-pasu sian Tuhan tak. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu mari kita saluna.